El océano se extendía infinito, un lienzo de azules y verdes profundos. El sol brillaba en la superficie, ocultando los secretos que dormían en las profundidades. Era una calma engañosa. Un silencio denso flotaba en el aire, interrumpido solo por el suave crujido de un barco solitario. La embarcación, un punto diminuto contra la inmensidad, parecía contener la respiración. El peligro acechaba bajo las olas. A bordo, marineros curtidos se movían inquietos. Sus rostros ajados, marcados por años en el mar, mostraban una mezcla de sabiduría y temor. La quietud antinatural del agua era desconcertante. Susurraba sobre fuerzas invisibles y males ancestrales. Habladurías de sirenas, criaturas de mitos y leyendas, pasaban de hombre a hombre. El océano contenía la respiración, expectante. Un sonido, débil al principio, se deslizaba por el agua. Una melodía inquietante, hermosa y seductora, envolvía a los hombres como un abrazo físico. El canto de la sirena hablaba de anhelos y deseos, prometiendo alivio de las duras realidades de la vida en el mar. Los marineros, cautivados, se inclinaban hacia el sonido atrayente. Su resolución, endurecida por años de luchar contra los elementos, comenzaba a flaquear. Tapones para los oídos. Rápido, repártanlos. No hay tiempo que perder. Cada segundo cuenta. Protéjanse del canto. Recuerden a sus familias, sus hogares, cualquier cosa para mantenerlos en la realidad. Piensen en sus seres queridos, en los momentos felices que han vivido. No dejen que el canto los arrastre. El capitán, un hombre de razón y experiencia, reconoció el peligro inminente. Sabía que el canto de la sirena no era un simple mito, sino una amenaza real que podía llevar a sus hombres a la perdición. Gritaba órdenes, su voz cargada de urgencia y autoridad. «Manténganse firmes, no escuchen el canto, concéntrense en sus tareas». Se distribuyeron tapones para los oídos, una medida desesperada para bloquear el llamado encantador. Los marineros se apresuraban a ponérselos, sabiendo que sus vidas dependían de ello. El capitán recordaba a sus hombres sus familias, sus hogares, cualquier cosa para anclarlos a la realidad. Piensen en sus hijos, en sus esposas, no dejen que el canto los engañe. Pero el canto de la sirena se metía en sus mentes, susurrando promesas de placeres imposibles. Era un sonido hipnótico, casi irresistible, que amenazaba con romper su voluntad. Los hombres dudaban, divididos entre el deber y el deseo. Algunos luchaban por mantenerse enfocados, mientras que otros comenzaban a sucumbir a la tentación. La batalla no era solo contra el mar, sino contra ellos mismos. Sección 5. Rendirse al canto. Uno a uno los marineros sucumbieron. La atracción del canto era demasiado fuerte para resistirla. Se arrancaron los tapones de los oídos, sus rostros desfigurados en una mezcla de éxtasis y desesperación. El capitán observó con horror cómo su tripulación, sus amigos, eran arrastrados hacia el borde del barco. Se zambulleron en el agua, sus siluetas devoradas por las profundidades oscuras. El océano los recibió con los brazos abiertos. Sección 6. Transformación monstruosa. Bajo la superficie, los marineros nadaban hacia el origen del canto. La melodía era hipnótica, atrayéndolos más y más hacia las profundidades. Cada brazada los acercaba a un destino desconocido, envueltos en la oscuridad del océano. Allí, posadas sobre rocas afiladas, estaban las sirenas. Sus ojos brillaban con una luz misteriosa, observando cada movimiento de los marineros. Parecían guardianas de un secreto antiguo, esperando el momento adecuado para revelarlo. Criaturas de belleza inimaginable, con cabellos flotantes y piel como perlas. Sus voces eran dulces y seductoras, llenando el agua con una armonía que prometía maravillas y sueños cumplidos. Pero había algo más, una sombra detrás de su belleza. Pero a medida que los marineros se acercaban, las formas de las sirenas cambiaban, su belleza reemplazada por una verdad aterradora. Sus rostros se distorsionaban, sus ojos se volvían fríos y vacíos. La transformación era rápida y brutal, revelando su verdadera naturaleza. Garras afiladas se extendían, sus bocas se abrían para revelar hileras de dientes como cuchillas. Los marineros,
Ahora conscientes del peligro, intentaban retroceder, pero era demasiado tarde. Las sirenas se lanzaban hacia ellos con una velocidad y ferocidad inimaginables. El canto continuaba, ahora una sinfonía escalofriante de muerte. La melodía, antes encantadora, se había convertido en un grito de guerra, resonando en las profundidades del océano. Los marineros, atrapados en el hechizo, luchaban por liberarse, pero el poder de las sirenas era abrumador. La transformación monstruosa estaba completa, y el océano reclamaba a sus víctimas una vez más. Sección 7. Hacia el abismo. Los marineros, dándose cuenta de su error demasiado tarde, intentaron escapar, pero las sirenas eran demasiado fuertes. Arrastraron a sus víctimas hacia las profundidades del abismo, sus risas resonando en el agua. El fondo del océano estaba plagado de huesos de víctimas pasadas, un testimonio silencioso del encanto mortal de las sirenas. Los marineros, sus sueños de hogar convertidos en pesadillas, encontraron su fin en las frías e implacables profundidades. La lucha fue breve, el silencio posterior, absoluto. Las sirenas, su hambre momentáneamente saciada, se retiraron a la oscuridad. El fondo del océano estaba en silencio, salvo por el suave balanceo de las algas y el movimiento lento e incesante de la corriente. Los marineros, ahora solo una parte más del macabro tapiz del océano, fueron olvidados. Sus historias, sus esperanzas, sus sueños, se perdieron en la inmensidad de la profundidad. Arriba, la superficie del océano estaba una vez más en calma. El sol, ahora un recuerdo lejano, había dado paso a un cielo estrellado. El barco, desprovisto de vida, vagaba sin rumbo. Era una tumba flotante, un monumento silencioso al canto mortal de las sirenas. El océano, vasto e implacable, guardaba sus secretos con recelo. Era un cementerio de barcos y sueños, todos reclamados por las profundidades. Pero en algún lugar, en los recovecos más profundos del océano, el canto de las sirenas continuaba. Resonaba a través de los cañones y las fosas, un recordatorio constante de los peligros que acechaban bajo la superficie. Las sirenas esperaban, su hambre nunca saciada del todo, su belleza una ilusión mortal. Eran la encarnación de la naturaleza caprichosa del océano, hermosa y aterradora, seductora y letal. El océano, a pesar de toda su belleza, esconde secretos profundos y misteriosos. Sus aguas cristalinas y sus atardeceres pintorescos pueden engañar a cualquiera. Pero en sus profundidades albergaba una oscuridad en su corazón. Un mundo desconocido y lleno de enigmas que pocos se atreven a explorar. Era un lugar de maravilla y terror, donde las olas podían cambiar de serenas a feroces en un instante, y donde la luz del sol apenas penetraba. En este reino submarino, la vida y la muerte bailaban un vals macabro. Peces de colores nadaban entre los restos de naufragios, y las medusas se movían con una gracia fantasmal. Los marineros, atraídos a su perdición por el canto de las sirenas, se aventuraban en estas aguas traicioneras. Sus historias de valentía y tragedia se contaban en susurros. Estos relatos servían como una cruda advertencia. Cuidado con las profundidades, decían, porque en ellas se esconden peligros inimaginables. Las profundidades guardan secretos que es mejor no perturbar. Cavernas oscuras y trincheras abisales que podrían ser el hogar de criaturas desconocidas. Y no escuches el llamado de las sirenas, esas figuras enigmáticas y seductoras que prometen maravillas pero traen consigo la perdición. No sea que tú también seas arrastrado al abismo, perdiéndote en la inmensidad del océano, donde la luz no llega y el tiempo parece detenerse. Las olas lo escupieron como si el mar mismo lo rechazara, una cosa rota y jadeante en la orilla, apenas aferrándose a la vida. Era el único que quedaba, el último vestigio de una tragedia en el mar. El mar había reclamado a su tripulación, llevándolos a un destino sombrío, arrastrándolos a las frías y negras profundidades donde la luz nunca llega.
Había visto sus rostros pálidos y con los ojos muy abiertos, llenos de terror y resignación, mientras las sirenas se los llevaban, sus cantos hipnóticos sellando su destino. Su canción, una melodía inquietante, aún resonaba en sus oídos, un eco de la perdición. Se llamaba Mateo y era hijo de pescador. Había crecido con el mar como su compañero constante. El mar estaba en su sangre, pero ahora sabía a veneno, un enemigo traicionero. Se arrastró hasta la arena, cada movimiento un esfuerzo monumental, el recuerdo de los ojos de la sirena grabado en su mente, una mirada que nunca olvidaría. Su belleza era algo terrible y seductor, una trampa mortal para los incautos. Escondía un hambre más antigua que el tiempo, un deseo insaciable de almas. Debería estar agradecido, estoy vivo, ¿no? Pero ¿a qué costo? Pero el mar me ha quitado algo más que mi tripulación. Mis amigos, mi sustento, mi paz mental, todo se ha ido, tragado por el abismo. Contempló la interminable extensión de agua, un vasto cementerio líquido. Su corazón latía con un terror que no podía silenciar, un miedo que lo consumiría para siempre. La noticia se extendió como la pólvora por el pueblo. Un único superviviente, un susurro de sirenas. Los aldeanos se reunieron en la playa, con el miedo y la fascinación grabados en sus rostros. Siempre habían sabido que el mar era una amante peligrosa, pero esto era diferente. Mateo podía ver la duda en sus ojos, la forma en que lo miraban, como si ya fuera un fantasma. Sirenas, malditas, enloquecidas. No podía culparlos. Había visto cosas que ningún hombre debía ver. Había oído cosas que helaban el alma. Los susurros comenzaron justo fuera de su alcance. Sirenas, malditas, enloquecidas. Se retiró a su cabaña vacía, con las palabras resonando en sus oídos. Era un extraño en su propia casa, atormentado por los recuerdos de aquella noche. El mar le había dado la vida y luego, en el mismo aliento, lo había maldecido. El sueño no ofrecía escapatoria. Cada vez que cerraba los ojos, volvía a estar en ese barco. El canto de la sirena llenaba sus oídos, una nana hipnótica que convertía su sangre en hielo. Veía los rostros de sus amigos, sus expresiones contorsionadas en gritos silenciosos mientras las olas se los tragaban por completo. Se despertaba con un sudor frío, el olor a sal y a podredumbre se aferraba a él. Su reflejo en el espejo agrietado era demacrado, sus ojos estaban atormentados. El mar le había quitado algo más que su paz mental. Le había quitado el espíritu, dejándolo como una cáscara vacía. Los aldeanos me evitan, susurran a mis espaldas. Su miedo es palpable. Soy un recordatorio constante del oscuro poder del océano, un testimonio viviente de su ira. Soy un hombre maldito, dicen, marcado por el mar. Los días se convirtieron en semanas, cada una de ellas un tormento. Justo cuando Mateo pensaba que ya no podía soportarlo más, apareció un rayo de esperanza. La vieja Elara, la paria del pueblo, una mujer de la que se decía que había sido tocada por el propio mar, lo buscó. Sus ojos, azules como las profundidades que lo atormentaban, albergaban una extraña comprensión. Habló de las sirenas, no con miedo, sino con una especie de respeto doliente. Son criaturas de dolor y rabia ligadas a la voluntad del océano. Había una forma de romper la maldición, explicó, pero era un camino peligroso. Tendría que enfrentarse de nuevo a las sirenas, enfrentarse al origen de su tormento. Tendría que encontrar una antigua reliquia, un talismán de poder, escondido entre los restos del barco de su padre. El miedo luchaba con una esperanza desesperada en el pecho de Mateo. ¿Podría realmente enfrentarse a las criaturas que le habían arrebatado todo? ¿Podría siquiera encontrar la fuerza? Elara le puso una mano en el brazo. Su tacto era sorprendentemente fuerte. El océano te quitó el miedo, dijo con voz firme. Pero también te dio fuerza. Debes encontrarla dentro de ti. Pasó días preparándose, su miedo se transformó en una determinación de acero. Aprendió los rituales que le enseñó Elara, antiguas palabras de poder destinadas a alejar el canto de la sirena. Perfeccionó sus habilidades con el arpón de su padre. El metal pesaba en sus manos. Conocía los riesgos. Podría no encontrar la reliquia. Podría no sobrevivir al encuentro. Pero ya no podía vivir con el miedo, las pesadillas, los susurros. Se enfrentaría a sus demonios, aunque eso significara enfrentarse a ellos solo. El viaje de regreso al lugar del naufragio fue un borrón. Mateo apenas podía distinguir el horizonte mientras el bote cortaba las olas con una velocidad vertiginosa.
Mateo navegó por las agitadas aguas. Su mente estaba tan turbulenta como el mar que lo rodeaba. Cada ola lo empujaba hacia adelante con las palabras de Elara resonando en su mente. «Encuentra la verdad», le había dicho ella, «y encontrarás la paz». El mar parecía contener la respiración, como si el mismo océano supiera la importancia de su misión. El aire era denso por la anticipación. Cada inhalación se sentía como un peso en su pecho. Al llegar al lugar donde las olas se habían tragado su antigua vida, el agua se calmó. Era como si el mar recordara y respetara el dolor de su pérdida. Una calma antinatural se apoderó de la zona, una quietud que parecía presagiar algo más profundo y oscuro. El silencio solo se rompía con el crujido de su pequeño bote, un sonido que parecía amplificado en la inmensidad del océano. Entonces lo oyó, un sonido que no era del viento ni del agua, el más leve susurro de una canción, hermosa y aterradora, que se elevaba desde las profundidades. Era un canto que parecía llamarlo, atrayéndolo hacia lo desconocido, que se elevaba desde las profundidades, resonando en su alma y despertando recuerdos olvidados. Su corazón latía con fuerza contra sus costillas, cada latido era un recordatorio de su humanidad y de lo que estaba en juego. Sus manos temblaban mientras se preparaba para descender. El miedo y la determinación luchaban por el control. Se aferró a la cuerda de seguridad que lo conectaba a la superficie, su único vínculo con el mundo exterior y con la vida que conocía. Su único vínculo con el mundo exterior, una línea delgada entre la seguridad y el abismo. Respiró hondo. El aire salado le llenó los pulmones, dándole la fuerza que necesitaba para enfrentar lo que venía, y se deslizó bajo las olas, adentrándose en el misterio que el océano guardaba celosamente. El mundo submarino era oscuro y frío. Los restos del barco de su padre eran un esqueleto que se alzaba contra la penumbra. Podía sentir el canto de la sirena atrayéndolo, intentando arrastrarlo a las profundidades del abismo. Pero esta vez estaba preparado, repitió las palabras de Elara, su voz un murmullo en el agua. De repente, una silueta surgió de la oscuridad, la sirena. Sus ojos, esmeraldas brillantes, ardían con una furia fría. Su belleza, antes fascinante, ahora parecía grotesca, una máscara para el depredador que se escondía debajo. Se abalanzó sobre él con las garras extendidas, pero Mateo fue más rápido. La esquivó. El antiguo arpón silbó en el agua mientras se lo clavaba. Dio en el blanco, atravesándole el hombro. Un grito de dolor resonó en el agua, un sonido más animal que humano, pero el golpe solo la enfureció aún más. La batalla se desató, una lucha feroz que parecía no tener fin. Un torbellino de burbujas y miembros agitados llenaba el agua, creando una danza caótica de vida y muerte. Mateo, impulsado por el dolor y la ira, se movía con una determinación inquebrantable. Luchó con la fuerza de un poseso, esquivando los intentos de la criatura de atraparlo. Consiguió evadir su agarre y se lanzó a buscar frenéticamente la reliquia entre los restos del naufragio. Cada segundo contaba. Sus dedos rozaron algo frío y metálico, una sensación que le dio un rayo de esperanza. El talismán. Lo agarró con fuerza, sintiendo su peso y su poder. El metal vibraba con una extraña energía, una pulsación que resonaba en su ser. En cuanto sus dedos se cerraron a su alrededor, sintió una conexión profunda y misteriosa. La sirena volvió a gritar, un sonido lleno de dolor y furia que resonó en las profundidades. Se agitó salvajemente, su forma parpadeó, como si estuviera perdiendo su conexión con este mundo. Su agarre al mundo físico se debilitó, desvaneciéndose lentamente. Con un último y agónico grito desapareció en las profundidades, dejando un vacío en el agua. Mateo quedó solo en el eco del silencio, el peso de la victoria y la pérdida sobre sus hombros. Agarró el talismán, con el pecho agitado, sintiendo la energía que emanaba de él. El recuerdo de su furia grabado en su mente, una marca indeleble de la batalla, había ganado. ¿Pero a qué precio? El océano era vasto, sus profundidades insondables, llenas de secretos y peligros. Se había enfrentado a uno de sus guardianes, una criatura antigua y poderosa. Pero sabía, con una certeza que le helaba los huesos, que esto era solo el principio de su odisea. El mar siempre estaba escuchando, siempre observando, y sus misterios eran infinitos. Volvería con más desafíos y pruebas, porque el océano nunca olvida y siempre reclama lo que es suyo.